jaga jora bai khopjak belbari block champa bisi champa bari rupini kamini wati phaima bai samsing rupini ni mukhutung alasi lebu puskini ni a bari bebak bai thangbai ma bai samsing rupini tamokok saka norok khnawi naidi Bekhat TV channel tei Ikaw nung naparang to mo? Champa bari. Sama pari bisi. Champa Amina. bisi. Kaya ponchen kaya? Poncer bo champa bisi na. Bolong ha? Blok bari. Bolong na. Mungkin saya dah. Ani mung samsing dupni. Oh. Em kita mau tang kini ni, uji haru pakai kau kam. Kau tu ning torol jebro kajak. Kau tu ning mungkin kami tam. Tambai. Sini media pelong. Puilan no khakjang mai hambai ya par. Oro lungdi o sikangon je thangnai je wati wamani. Jebabe wati faika jebabe hakwa kabu sai lab krike. Karon ani o jagao tongo ani lebu prai tongo prai 100 200 bufang tongo. Inke lebu tongo ani oro phanthok tongo inkai sobai tongo sertik tongo omai khei ang khai tongo ang to sakri khaine blaki sok inke omai khei ang sau tongo ani nukong omai khei ang paron khai tongo inke ani basa kanei tongo masa class 10 masa tai masa metric tabo exam khai kai kisha phet kai kya inke ani bari ang saljona tong onukong ani nukong inke omni bisingo naidi tabok je wati phaikya hakwaka ani oro ban obo kunu fan karikya kani ni Aro gini thang itu na aro jotong thang oyang ni hakwa ginai pura oyang thumsai doka iko phanthau thangka serti thangka sobai thang paikya inke ani oro phanthau kaijak tongo parai 1000 ang kaijak 1000 kaijak muni bisingo ang saptawo phari toni ni sombara ang 20 kg manlango angke subandi ni 20 kg manlago omai ke ang o phanthon ingka ang manito tau to phanthau 80 টাকা বা 70 টাকা sorry to angkai sobai besek to 80 টাকা paikari sorry to angke omai ke ang nukung ang je ani nukung omai ke ang thangi to angkai leibo ang mani to ang bosora ang 60-70,000 ang income khai ani yang tinta bo 2 টাকা 3 টাকা man ani sijon kai 15 টাকা 20 টাকা 10 টাকা omai ke man angke omni bisinga tawo ani kunu fan karikya iko fan thok karikya sobai karikya serti iko objagwa angke obosimni ya yang sako gabang matong ko ani musambi o musambi yang
dunia ni ha faijak chini kami ni ha faijak o kami ni ha ka ani harung tis thang painani oro musambi parai sai sodurta tong o musambi ba pura thangbai ke kita bo ang baiki sanai abo nai dilum de ani no omai ke war si nai pura pe khokja ke ang abo pungo kisa kam khai ke aro bosta ha pe kin khaini cha bine a phadi ja rong muthu ka muthu ni tabo ang obai khain tong ke abo ba ang phunong nai nong na ke omai khai nai di no ba kak ta ti to ke omai yang lep tin simit thang ka yang nok se sing ke o yang ni hat je kwa an ni tabo je nong singmani abo phai kang ke ani o harung ni je phoso tong mani kunuphan kari ke omai obosta ni tongta ke ang abono tabuk to ani lebu kerika phanto kerika sobai kerika ke ni ban ba toiromi joton ha ko purung life ha ko ang bai ke sanai tam hasa hapang than tom na jeng ke abona ang haste hapang than ang koinam songo ang bosoro omsa ang income khai tong mani ani lukung ni je paron khai tong mani ani lukung ang je teiduri chari tong mani ke bai ke ang tabuk sanai aba ang haste hapang no koya o ani je je phosor je deramani obono ani je income je bosoro omai ke tong mani tabuk keri ang bai ke sanai bai ke nangnai obo ani beleke bkhadu kun nang kang ke obo ang haste hapang than ang koya borana suba surane lenani ba